Salam alaikum. Tsifanya ndrenge shoba shinu, nifanye video inu, mwa muda mshashi, ili nionese maoni yahangu, nono utukufu ndrongoo, par rapport ya heze ndrongoo zidjiri harumwa entsi, notamment ndo muheyo wa heze bei, harumwa ye madini pia, riha ndani, riha pvondze, ikao yaonde yatsonesao heni usiku, reshelewa, reshinda, rekingia ye maesha ya usiku. Handani ya mtsondjia harumwa ye sujet ya mwiso, ihusu ye ntsohole. Ntsohole ikao ngamfikiri ye sirikali ngone monopole yahayo, mana ne ntsohole populaire iko liwa no wandru wontsi pia, hauno wendji. Ye ntsohole iyo ngarishiyao harumwa publication zifanyiwao ka ye ntsohole ngiyo possible idje iheye, sha tsi ndo tsoka iheye, sha ihe hakuu, hakuu, ça veut dire estimation hata i double ye bei, na presque le double yahe ntsohole, djuni la ntsohole lila kaufa. Ngamfikiri uka ze situation inu ketsi nyangu, parce que hosoni mwa wakazi inu trahison, karandzo rambe ze kweli, mana waka uka shirika la daula lishuhulihane no utsaha ze produits za première nécessité, notamment mba inu mana ntsohole ikao ngarilao hena usiku. Iyo namna washinda wandru wahifadhwi ye mraiya ikao nge mdhalilifu, katsina maesha ya dunga ndzia, sha mndru yenshi hena usiku, yatsahe yale, yatsahe yale hena usiku. Halafu ye fait ya uka hapvaha irendeha shombo sha manipulation yaho wakazi na huwatraiter namna ya tsulazimu, ngamfikiri ka trop c'est trop. Ilazimu déjà pvasa rimwambieni ka stop. Na mrentsi dingosi. Na mrentsi mtsidhulumu e maraiya, na mrentsi ze manigances mzifanyao ili mrende e raiya shombo shomilia, mumrine, mumrende hindru shitso hindru. Eza saya, harumwa ze gestion zahe malaho, notamment mahala ma ONICOR. Eka e gestion hanyu ketsi ndjema, kamtsushinda mwagérer, mwatsahe ntsohole, mwarinika harumwa bei ya lazimu, mwende hata mwaswili harumwa situation ya uka, par exemple, nganyina malene, au nganyina problème, na mkeradhi basi sisi nde lazimu riyalipve. Na mwangalie mahalani wandru e mabosho watriniwe zindru izo, au watriniwe mapesa yao. Ikao wawaha, au wafanya ndrongoo wetsoka uyontsi, na mwende mwawabuhe zindru izo mlipve. Basi sisi kamna urenda kahini usiku mdjoka na problème zahanyu, za gestion za heze société publique, ngamdjo mdja mhimile maraiya na mtoma kushone mndru kerendera lipve. Tsi nde heliyo. Cette fois-ci, ngaridjo haraya, na si ngaridjo contester, oka ye ntsohole ngedjo roha harumwa bei ya 7000 francs, hama nde ile yakauhuziwa, ihe ho djumwa 12000 au 15000 au 13500, au iwaswili daraja hama ndizo. Iyo suicide. Mana ngapvo wandru wendao hazini, wahundrao sehemu ya hauheni mwezi, walilao no mshahara mshashi, hau mba pvititi, kaundru wahundrao. Ngapvo wandru pvoko kwatsi hazini. No ngwafalakatiu, wadjuwe pvo tasi watapale, hata wahundre mba hindru. E wandru wo ngwamwafikiri wa namnadje? E wandru wo ngwadjoka wenshi namna hindri, eka ye ntsohole, kilo 25 za ntsohole, ziwaswili harumwa daraja ya 2700, au na 300, au na 400, na ritsohamba. Tsi nde heliyo, kena ukeri. Eza saya, tsikahandza nirongowe mbapvi kuhusu ze carburant. Ngamfikiri, e sirikali wari tourner en bourrique au toupie. E mafura yaheya, rikubali ke sisi karidofanya mafura. Mafura yaheya harumwa ulemengu, c'est normal, yaheya. Hunu, ilazimu waheze, c'est bien, waheza. Sha kapvatsi proportionnalité ya ula muhezo. Nyinyi ngamtsongo angaliye hele mashirika hanyu, pvo mwarenga ze mali za kayapvo. Reze mali, reze faida. Mwahala, ngamtsongwadza mdje mrisamize, ritsofanya hata rilipve. Inga ridjo shinda rilipve malene hanyu pia, pvoko yo ndeli za société zendao. Wandru ngwandao, wende wanyonyo, warenge ze mali za daula, warenge ze mali za mashirika, warenge ze mali pia, warenge wafanye zo wandzao. Wabaki impunis, wakahunu wadozungulia, wandru wedjusiza, oh, directeur, directeur. Wala ndo wandru wala ze mali za daula, wangamize mashirika ya daula. Halafu maraya djamla, muhimia mndru mdzima, na mtowe mapesa, baba nusarili hasara, pvanu ngasari ma problème, ngasina dene. Izi dene ya mwamba nimfanye ndo. Ezo mfanya hasibabu hindri. Eno ngo hindri ndizo mronisao uka ze dene za rafanya ula hydrocarbure, au Onicor, au shirika fulani. Pvala rika utaze ndzia, pvala rika umtrinani omwenje, pvala rika uwaze likoli, pvala rika uwende upveho wana wandzeri walipviye ze bourse. Hata, kapvatsi hata marongo, nge sisi tsoro shinda heni siku rusu mlipvani malene. Na mkeradhi, ba eno ngo iyo kena ukiri tsena. Halafu, hahudja mana omwenje nguna connotation zindji, nguna na relation zindji. Mana omwenje utsongesa ze bei za ze taxi ziheya, zindru zilao pvondze, yani zilao harumwa masiwa, zipasho ze meli. Heni mba hindru, iheya sababu ne mafura. Omwenje uheya, tsena uheya hadju, uheya plus de 50%. Ikao, mrilipvisa bei mbili, mrilipvisa bei ya ukaya mafura heya, ngarihulayo mafura hali, harudise na wandru wahulayo mafura. Ikao ngwarengao yala mafura, wende we transforme, wende kamba mwenje, mwahuli kartsudjuwa nga mwahulizo he bei ya kaya, au he bei ya nyumeni, sha warudise na wadja wari taxe tsena no mwenje, warifanya hali. Harudise na eza dunga tsena nuka, omwenje hata kaudzi. Na pvanu apvaha isociété ya mamamwe, kwatsi ya mahale. Hale mndru akaulisikiniya uka, ngwapveho mwenje, ngukayao, hau wakati ngukayao, halafu wanu kwatsulipva ze facture. Ileo, leo sisi maraiya nderi ya umamwe. Mimi uhangu, par exemple, tsitriya mwenje wa 20 000. Randzi djana, randzi juzi ndja uno mwenje, hau udja upviri. Umwenje nguwo yapvo, warumwa compteur, wafishe kamna 20 000 au 15 000. Ehe, umwenje nguwo nda ukapvatsi. Apvo sisi nderi mwiya woni. Omwenje. Kamtsuri niko mwenje, ngamrihulizo wali. Halafu eza dunga apvo tsena, rendo handza rirongowe, eka rirongowe mana apvo hindri, ani rendo handza rambe ka, apvanu ze ndrongo zinu ngaritambiyao. Ngapvo himao wandru, hari wandru wambwao majeshi, wahimiwa baye ndziya ili mndru atsidjomba kabala, ngutambiwa. Afrika iyo si nyimbi ya ntsi. Iyo ketsuonesa malezi. Pvanu hata ezi nyama, ka urenge nyama ngo shitsindzo, urenge shonde ukaza pvo ntsingo dju ushitsindzi, shirohe damu, shungo mzi wa ntsingo. Bahe kawaida wandru shipulilia, shitapala, pa, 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 pa. Shitapala, hata shimamu. Wakati la wandru wandiso pvasuwa. Nyinyi ngamwandzo mfanye le contraire. Nganyina ntsi, nganyina maraiya. Msamize maraiya hata ngamwandzo mwatweze roho. Wandru piya wena mndru ngwandzo washemeze, harudi habalwe, hanywa habalwe, asamizwe, yatsidise, utsidise, utsitapale. Tsomamu, obaye, ufe, sha utsitapale hata. Namkera ati ba, trop c'est trop. Karina ushinda. Karina ushinda ritene harimwa maesha yanu. Karina ushinda, karimwambiani ze kweli. Eka nyinyi nganyina na facilité. Ha? Oka, par exemple, mimi waziri, ngamina mba mafura, ngamina mba gari, ngamina mba djau, ngamina privilège, tsawala, netsanganya na mshahara, mwese, ngamdjo shinda nizungulia hata mwezi. Mana ngasi swiri, si ngaridjo rambula nao. Ngaridjoka, izo ndrongo za tsongo permettre udjo wesho ho mwezi. Bade ka uhibi, ka ushindi uranganya, uvwanya, urambi uzigara pvahanu, hau waka ndrongo fulani ushindi uvwanya, urenge mapesa yatsu ya haki. Apvo ngodjo kana mapesa mendji, shika de salaire. Ba isho ngolipvwa 1 million, 1 million 500 heni mwezi bo ministre. Yaunde maesha yaho ya mwezi. Yende wandru wadjo uhimilia heni usiku, wandzo djau. Yende ze déplacement zaho. Yende wandzani waho wandzo wasaidie, wafikiri ka bo ministre ngaona hindru. Yedjau, yedjau, yedjau. Donc, ngarambula nao, ngaridjuwa uka, kamdjadjo shinda muenshi maesha, hudjumwa ze nafasi izo. Ikao ndizo mnikiwa. Badeka, mndru hanyonyo, au hanyanganya, haibi mali pvanu. Apvo nge namkeradhi nyi wandru mlo hosoni, mlo na ezi. Mwelewe ka emaraiya déjà wesa walemewa. Karina ushinda hayina usiku, ritsudo renga wana situation rendjeza, warumujumwa situation ndziro, hata riétrangle, riangamie rife. Wala mdru atsi subuti tsena, hado hime yambie maraiya mnyanya. Pvanu leo ngo senga sikireo. Leo ngodjodjuwa uhime bo waziri, au bo fulani, uhime urilapize, urone ka sisi wandru wa hindru si maraiya, na mhule au mrentsi, na muhimu shendru shikaye, ba sho shifo hali, ka wandru wakohamba hali, wandru madhwamana. Iyo tsi namna kidhwamana. Karadhi bo waziri au bo fulani, iyo tsi namna kidhwamana. Wewe ngiladhimu utsahe udjuwe, ye pvanu wandru wanu ngamdjo wambia ndrongo hindri, hata niwapoleze. Hau ngamdjo fanyadje ili washinde wakingiye wo, ye maesha hawo, na si sontsi pia ridjuwe rende sendzi. Sha randzi kamtsi yapvo, sha nganyi hama sisi, ndiya ladhimu rimfinanseni, rifinanse ze ndrongo mfanyao, rifinanse entsi yende, iyo nde heli kokaya, sha kapvatsi ritombe, kapvatsi ndrongo ziredjeyo, ye sisi ngaredjeloni ndrongo hindri. Hata. Donc ngarisikitihao, ngarisikitihao, ngarisikitihao tsena. Na mkeradhi, bo wangu mlo usoni, mwendesao yentsi, mkentsi mfikiri za kweli dingowe. Mrentsi utoto. Ba pvanu ketsonesa ka bo mlo usoni yapvo nyi ndo wandru wazi. Au nyi mlo na zifikira ze ndjema. Wandru ka wandru wendji walo na zifikira ze ndjema. Nongo kwatsi ndo wananyi. Kwatsuruma pvadzima ndo wananyi. Hau ngo harumwa hazi zahao zindrwadje. Ketsonesa ka bo nyi nde wandru mdjuwa oheli ya hurumantsi. Hau ngamdjuwa oheli ya ladhimu rende. Ngaridjuwa wandru ka ngapvo wandru hata watsumerite hata wafanye hazi mfanyao. Hama ministre, hama directeur général, hama watsumerite wali wake ma directeur général. Nongo wao. Ingo fikira wandru hama ndawo wadjo ribila ndrongo hindri. Na mwishiliwa na nyanyi ka umproposer ni fikira. Hau mwamba ni ndrongo, mzirenge, mwone ka zi ndrongo zadunga ndzia. Karina ushinda, karina ushinda, karina ushinda. Halafu wananyasi majeshi wa sirikali. Na mkeradhi. Hapvasa, mwelewe. Ka pvanu mwanajeshi, yotsi udohimilia mndru, ndo wamba ka utsidjuhe, utsilale, utsifanye. No, tsi ndele. Nyi ladhimu mribirilie. Enga mtsongo ushinda, mdjuha, randzi pvo tasi, muhimi harumwa metera, ntsudjuwa metera madjana mangapvi, mndru mwanidjuwa, ba mndru fulani ngupviro, au ba fulani pvanu, kamtsushinda, usiku wakazi wadjo hamba ka pvanu ngarandzo roni soti kifwanyu, mwahima mwawapvirilia, hena mndru yamba kaza, pvanu karidjadjibiwa na ndrongo fulani. Ya, iza ndrongo izo zo urisa halisi. Le jeshi, ile mana halo, ile tsi mba hindru ya hudja, idje ikadamize ze haki zahe wakazi. Apvo nge ngarisikitihao, leo, ngarisikitihao.